បាទសួស្តីអ្នកនរគ្នាជួបគ្នានៅវីដេអូបន្តតាក់ទងទៅនឹងកម្មវិធី Revit 2019ហើយថ្ងៃមុនយើងបានគូសអូខេគូសធ្នឹមទសរហើយនឹង slab ជាន់ទី2ហើយនេះយើងបន្តទៅលើជាន់ទី3របស់យើងដោយសារតែវាបដូរនៅមកកាត់ហើយនៅនេះបងប្អូនឃើញនៅនេះវាថែមអីខ្លះនៅចូលក្នុងហ្នឹងយើងអាចអូខេ import វាដាក់នៅក្នុងfile នេះក៏បានក៏មិនចាំបាច់ក៏បានដែរគឺគូសវាយកតែម្ដងមកមកលើគឺយើងមកនេះហើយបងប្អូនចូល Rise Structure Plan យើងលើ level ទី3ណានេះគឺយើងមកយើងចុច select លើនេះយើងដើម្បីហាយវាដោយសារហ្នឹងពេលដែលខ្ញុំ import វាចូលគឺខ្ញុំ view ទាំងអស់ view គ្រប់ plan អញ្ចឹងមកស្ដាប់យើងហាយបាយនេះមែនព្រោះហ្នឹងវាខុសៗគ្នាឬក៏នៅក្នុងយើងលុបវាចោលក៏បានអូខេមិញខ្ញុំមកហាយហាយជ្រុលបាទខ្ញុំហាយជ្រុលបាត់មកជួយនេះខ្ញុំបែកឲ្យវិញសិនហើយនេះផែជាខ្ញុំបើកនេះសិនមើលអូខេនេះបាត់ grid line មកជួយបងហើយអញ្ចឹងអានេះពេលយើងហាយមកវាបាត់នេះបាត់ grid វាមកជួយនេះបងឃើញអញ្ចឹងបងប្អូនចូលមកលើ elevation យើងមើលនៅលើប្លង់មួយមួយយើងទាញផុតអានេះនៅនេះកាលណាយើងទាញវាដល់ហ្នឹងទៅវាបាត់ហើយអញ្ចឹងខ្ញុំមើលខ្លាញ់នេះឃើញយើងទាញវាចុចលើហ្នឹងហើយយើងទាញវាទៅលើផុតដើម្បីយើងអាចមើល view វាឃើញអូខេទាញមកឥឡូវនេះវាដល់លើដល់អញ្ចឹងវាមើលឃើញខ្ញុំមើលលើនេះមួយទៀតអូខេនេះអូខេហើយបាទនេះអូខេខ្ញុំមក level ទី3វិញឃើញមកឃើញនេះពេលខ្លះទៅយើងអត់បានទាញវាអញ្ចឹងវាអត់សូវឲ្យយីអានេះគឺនៅលើ level ទី3ហើយបងប្អូនមកមើលនៅលើ file អូខេនៅលើ file draw របស់យើងនេះយើងមើលនៅជាន់ទី3ជាន់ទី3នៅណាចេះអញ្ចឹងជាន់ទី3និងជាន់ទី4វាដូចគ្នាអញ្ចឹងគឺគូតាមមួយជាន់យើង copy វាឡើងគឺវាអូខេតែម្ដងយើងមកមើលនៅលើនេះអូខេអានេះគឺវានៅដដែលឬក៏នៅទីតាំងនេះបងប្អូនអាច copy យើងអាច copy ជាន់ទី1ឲ្យមកកែក៏បានជាន់ទី2ឲ្យមកកែក៏បានយើងមើលអានេះគឺនៅ220 500អានេះនៅប៉ុន្មាន220 500ហើយអានេះគឺរត់មកជួរនេះគឺនៅ220 350ចឹងនេះក៏ដូចគ្នាដែរគឺវានៅ220 350អញ្ចឹងក្នុងករណីនេះគឺទី1គឺយើងអាច copyបងប្អូនអាចចូល 3D នៅទីនេះយើងអាច copy យកទៅធ្នឹមឡើងលើក៏បានដែរ slab យើងអាចកែពីក្រោយក៏បានដែរអញ្ចឹងបងប្អូនចូលលើនេះមកនេះយើងចូលយើងយកមកកាត់ណាមួយយើងមកបើយើងកុំឲ្យវាដល់ grid line យើងគ្រាន់ select ប៉ុណ្្នេះមកទេ select ហ្នឹងធ្នឹមទៅសរវា select ទេហើយបងប្អូនយក fit term មកយើងឈិចណាននៅក្នុងករណីហ្នឹងគឺយើងចង់បានតែគេចង់បានតែធ្នឹមនៅហ្នឹងវាមានមុខងារមួយដែលវាដាក់ថា structure framingអូខេអានេះជា grid ហើយជាជាន់អញ្ចឹងយើងអាច select វាមកនេះហើយខ្ញុំ apply មកអូខេនេះយើងបាន copy ហើយឃើញអញ្ចឹងវា copy ទៅធ្នឹមតែបងប្អូនឃើញនេះតោះមកខ្ញុំ copy វាពេលយើង copy មកកន្លែង modify ហ្នឹងវាចូលកន្លែង modify ហើយមានកន្លែងមួយដែលវាដាក់ថានេះកន្លែងនេះ copy តែវាដាក់សរវាដាក់រូបអញ្ចឹងខ្ញុំ copy វាមកហើយយើងយក pass មកនេះវាមាន pass to select level មានតែពេលយើង pass មកវាឲ្យយើង select level អញ្ចឹងយើង pass នៅលើ level ទី1ដែលយើងចង់ដាក់នេះយើងដាក់នៅ level ទី3បងប្អូនឃើញនេះដល់ level ទី3មកអញ្ចឹងខ្ញុំ pass ទៅជា level ទី3ខ្ញុំជួយអូខេនៅក្នុងករណីហ្នឹងបើសិនជាក្នុងករណីទីតាំងទសរហ្នឹងវាដូចគ្នាយើងអាច copy នឹងទសរឡើងក៏បានដែរអញ្ចឹងខ្ញុំ back វាវិញខ្ញុំ copy សារថ្មីបងប្អូន select ទាំងអស់យើងអាច select ទាំងអស់ចឹងមកអញ្ចឹងតោះមកខ្ញុំ sort filter ហ្នឹងឈិចណានទី1គឺខ្ញុំអត់យក floor ទេដោយសារ floor ហ្នឹងវាអាចដូរហើយវាមាន floor ហើយជាមួយ opening ក៏ខ្ញុំអត់តនេះដែរខ្ញុំយកតែជាលក្ខណៈ structure column ហើយជាមួយនឹង structure framing ហើយខ្ញុំចេះ apply ជា select វាមកអញ្ចឹងបន្តមកទៀតគឺខ្ញុំ copy វាចូលកន្លែង copy ដដែលហើយខ្ញុំយក path to select level ហើយខ្ញុំ select ទៅលើ level ទី3ខ្ញុំ path វាមកបាទនេះយើងចាំបន្តិចពេលខ្ញុំ path មកទសរនេះនៅពេលដែលយើង copy កម្ពស់រវាងជាន់ទី
cầm bút vì anh ấy đi kia cái bộ ôn hơi cho kia chân chân trơ cài cầm bút vì nhớ nhóm sẽ lệnh mà chua này máu nhóm sẽ lệnh giờ tập tự so để một buổi và anh ấy vừa có chuyện đòi sẽ xảy ra hai bàn việc đòi ốc sạch như việc đòi cho mùi là này cho mùi nâng à opening ấy bộ ôn chạy khi xếp hết chạy trên lời việc máu hình đòi chạy tỏ máu khơi nâng cái lãnh property cái lãnh này vì miền và cái lãnh property nâng vì miền tình đây mà chúng nó là dương cài từ mũi bác level cứ level khẳng khóm hay bé offset ní mình đây thà bị offset màu à cho anh tìm phí cứ đọc vào mùi rồi tại sao vì kết nhỉ vì kết về ní là bê dưng cục phí mình đây việc cài như nghỉ hay top level cứ từ level thì bấy là tí đi những cài đã lệch sâu mắt làm vậy ở vì gió đứng những kết phí cho anh tìm phí làm cho anh tìm bấy chỉ apply mắt cứ vì nâng cài như nghỉ nhỉ thế giống như thế giống như chùm này rồi mà tiếp những chặt đàm thứ cả cái thà ta cả lại nhắc là để dùng lục phía hay dùng tục phía ok ba anh ấy là tỷ phí là tỷ bảy nên tí ní hai mà khơi thân đầm cứ tiện tân cả bị dụ bỏ về con bố này bắt đầu nhưng mà mơ năng lượng này nhưng mà mơ năng lượng này cứ cầm bố viên mà bố chết một bầy mà anh ấy là sao bị dụ ràng bỏ về nhấn dừng ai ở về tới lớ mà ai mơ khơi nhà năng chẳng nhưng nó là về tỷ bảy, ông bôn off lại property ní mặc rõ, hay dừng rồi mơ cả lại mũi đại bị đặt hả, ok bị dụ rằng, ok bị dụ template, bà. Và cái lãnh này cứ bị dư ràng một người còn đang lãnh hạt ấy bầu vì ớt áo ấy cho sĩ đi không bị ai ớt ok anh ấy chọn thị bấy chọn thị bốn mà anh vì anh ấy cái lãnh này vì ở đây đi đấy hai chiến ní nhóm chiến lòng giật anh ấy diễn luyện lại chặt chờ này nhóm giật chặt chờ hai chia mà một bữa anh ấy đại sát nhóm chiến lòng giật sẽ chơi lại nhé giống như những ai cài bị bàn này thấy anh ấy offset từ lỡ những ai cài bị bàn ở thời đại này nhóm cài bị như trong thực tế vì mới ở thời điểm cài bị bây phần bằng rồi nhỏ apply với một con hủy chẳng biết khơi nhẹ khơi như mà đi tiết chẳng nơi tiết nhầm bài sẽ đám hay nhầm giờ khai ok hai hình mến ồ này ạ khơi bạn ở lớp chung cài về tích tiết ok anh ấy cứ nhóm ai offset viết anh ấy cầm bố vía nếu như ta lẹ vía xa và pram rồi nhỏ apply mới mới toàn khơi anh ấy là về tỷ bấy bạn ấy bực nhóm cái thì ta là về tỷ phí ok anh ấy bị error chẳng anh ấy cứ khẳng khổm khẳng lỡ anh ấy hiểm đạm rồi chúng ta lẹ về tiết nhưng đặt tam rồi nhưng đặt ba rồi nếu bông bông lại sâu về cả bây giờ bọc viên này nếu về bây giờ lần lần đang ở dưới thế nhé anh ấy cứ nhưng đặt độ một rồi anh ấy độ gì rồi cái lại lệnh nó cứ dương tự đặt thầm mấy đầm bay ai à anh ấy cứ thom anh ấy block đá anh ấy tới anh ấy cứ từ từ dần dần lại thấy chấm việc sâu dần anh ấy dừng cài từ từ dù đang mặc vía và lỡ to mặt tiếp cho anh bị bay những khơi hai dương mờ mờ là lượt lòng và dưỡng lòng mà dưỡng cái lại những dương
dương mơ từ lửa lại nát dương cài là anh ấy cho đi bay đi bốn mình chấm cái lại ní hai nâng cái lại ní cứ cái lại ní có từ lẹ lại ní phải dễ tục đặt tiền nhưng giờ từ lẹ đi như chừng chắc mình chấm anh ấy dương trại đi phần này lấy dương của từ bốn cứ dương mơ thân âm dương sần thân âm dương anh ấy nơi tại từ đại à ní cứ cái lại ní và lo lịch pi lịch bấy khi lịch pi lịch bấy nên đã chấm việt tham này việt tham năm mà chua này thế việt tham năm mà chua này tiết hồi việt cặp chào này việt tham này chấm nhưng mơ là này cứ cho anh đi bay thì buồn này cho anh đi bay thì buồn ô này cứ chấm off cho nó không cho anh đi bay thì buồn còn là việt miền ấy tế còn là việt gì việt lục à việt đi chào ok chấm nhưng mơ là được cái ảnh lục anh ấy cháo nên tin ít cứ bông bông lại trim của bán rồi chặt off về phát đi và chặt off về pháo hay nếu như lục cháo chạy lục về cháo ok từ sau cái này ní cơ dương trời lục cháo này mình chắc lại ní khi mà anh bè âm mà khi mà anh cũng thân nằm mối thì anh cũng cắt cho nó ok tọa máu chăm dương trim về các bạn trim về nó trim về ní mình đi tàn ní cứ dương mơ này ní dương cài cầm liệt vì sẵn anh ấy nâng cầm liệt vì má này nhìn chạy đèn thì hóa như khơi cầm liệt vì dương mơ cầm liệt biển này mình ní bị cật bị tròn này mà đó à cái điệp ní cứ mà bón bầm bờ rơi một thời chẳng dương ai chập tiền biển này mà ní má nhỉ ok ở đây hiện tiền cho lắm bẹt vì sẵn chạy đèn đi sát thằng mấy nhà này anh ấy cứ ai chập tiền này mà ní má bởi vì ở đây những cái khí thép mà này anh ấy dùng tiền này thấy mình chắc là anh ấy cứ chạy vía cứ mập phón bờ đấy mập phải bình thường mà ok anh ấy bị rút tạm chẳng là anh ấy dùng chặt tiền mà đã mà nó không nóng vía ok anh ấy bị lời chánh còn anh ấy bị chặt lại anh ấy thay mũi tiết phải bị đặt chặt đào mũi tiết anh ấy bị thèm mà bảo là lấy môi lịch phí nhưng mình thân là môi ta lấy môi lịch phí ở miền để chứng bay ấm vì nhìn thèm thân là môi ở kỳ đà nó nên tí này cứ thân em viết pi đây một phẩy bảy đây hà lấy cái pi đây phẩy ba mà là lấy pi đây phẩy bảy đây hà chẳng nhầm sẽ lấy hình giờ pi đây phẩy bảy đây hà tại nhưng mà cầm liệt vì cầm liệt anh ấy việc cất pi này mà này cứ sam sấp học pram sam sấp học pram mình cục tam kia nữa hồi anh ấy cứ dừng cài về hỏi anh ấy pi đây thấy pram rồi dừng đi đi máu pi đây thấy pram rồi bóng bóng gọt chạy đầu ok pi đây thấy pram rồi màu tiếp dương anh ấy thay một tiết lại ní cứ mình strap ok và anh ấy cứ ở hắn anh ấy cứ dương giờ tự lẹt được nhé hay phải lo ní dương cài đi việc rồi anh lớn dương chập đàm chập slap ở về chỉ mỗi nơi cái lại phải lo lịch pi năng lịch bảy ní cứ việc tục phải lo nề mối và anh lớn dương cục chia tu tử nếu như anh cứ không lẽ lại chết cơ bản này nhưng anh chạy châu và lại chạy chớ cầm ra sẽ lẹp mà rồi đã và dừng giờ ý ký giờ flo tổng mấy nhưng giờ mà rồi tổng mà tiết cái như anh pitch lẽ cả nạn pitch là như bạn như anh pitch này rồi còn lại như anh cứ là như bạn cứ làm cho cái này mình nào và dừng chạm đít cơ bản này rồi còn anh ấy giờ luôn tới anh ấy cứ vì đặt lại tại anh chẳng và lấy dương dương chạy máu ok và lấy cứ à lấy dương cung chân máu dương cha mẹ đi vô thòm lá bị dương chạy máu vì chạy bật chật chừng mười nắng chạy lên lưỡi thân mà nắng sẽ dương chạy lưỡi thân ok mình tiết cái lại nào đây dương trong chắc phải lót dương ai add máu
cái này chắc không thể chắc không add đi mà chắc không add chắc này đi. Ok hai cái này nào mới tiếp mở plot plot này mới tiếp này. Chắc không add đi mới tiếp. Ok cái này nào mới tiếp hãy nhìn add đi cái này này được phí này nắng tiếp tục vừa chật đá hàng lại những tờ lẹ bị khỏi tờ lẹ slap bị cào giống như ai cho việc các bạn này anh ấy tờ lẹ hay anh ấy cứ việc time ta nắng cứ trong ni việc sẵn là những chương trình phi ni việc sẵn. Ok tao mới nhầm lộ lộ này khi nhầm bạn phá hay những việc gì ví dụ bạn đi và tập mắc lại cứ bông ôn cho lại những bà mày mới xịt đi anh ta so mà chua ní cứ dương ấy kì nhưng lúc bị trả hỏi anh ấy cứ viện bên ta so thì anh ấy liệt anh ạ không số lắm chẳng cái kẹt nghĩa anh ấy thải đặt mạnh mạnh ở chuộc chẳng hạn lại đi mỗi cứ viên tài liệu hay anh ấy cứ opening một bộ khởi như ai tiền cho lời mà lỡ cứ nhóm chọc đá mấy đít mà anh ấy cứ nên về đây không tính mà anh ấy bật chật khấy lấy như chập đa bị đít đi tật lẹ slap nơi cái này đi cho loại thì mấy chắc là cứ khi nhầm giật vài frame cái giờ đi thường thế tập máu anh chạy lên lên đi nhưng vậy đít bao này bị đít cứ anh ấy block the taste app chắc là lại đi như anh đi check các bạn này ออก port มาเจ๊มาโอเค cancel วีออกมาเจ๊ cancel ต่อไปខ្ញុំตรีมวีตรีมวีนี่นี่ខ្ញុំพลิกใจវាមិនទីមួយនេះកើតទេអញ្ចឹងខ្ញុំថែមអនរីមួយទៀតថែមឡានវីសែលសែលហើយខ្ញុំជាตรีมវីตรีมនេះណានេះកន្លែងណាមួយទៀតដែលយើងត្រូវចោះវាមួយដែរ tờ lẹ anh ấy tờ lẹ chẳng tờ lẹ cái này cứ khi nhom anh ấy viết sửa nhìn chặt vía ok nhìn chặt vía hỏi nhìn chạm thèm vía bị cãi hỏi nữa này nhóm phim đi vía hỏi tiết tiết cứ khi nhom chơi chặt chơi tờ đá nhìn giờ flop đá anh giờ chặt chơi anh giờ đi tại anh em giờ bị mà thay một lần đi ok nhóm phim đi huế những trăm phim hiếm đó là ốc của bạn này mà nhóm đi chờ lại chỉnh lộ đi chào nó hay kinh châu giờ floor tại đây nhóm ad time đi một tiết này. Finish tục chào anh đang chạy lờ ví hay dừng giật upset ví anh ấy cứ khi em cho xịt đi làm bay như vậy upset mắng ai sẽ lại lên đang khởi chắc nhom xu một kiện tất cả bay ông một người nhưng tần lẽ mà anh ấy bị tiệp trên kia nhưng đã đỏ mà pay brand nhưng apply nhưng bị lẽ này anh đang pay dừng tiếp cái đầu máu đang là tiếp gì này thế này thì nhưng đỏ một thầy ra nhưng apply ok hào vậy này chuẩn đi hào mình tiết vì dương hoa là đi máu bị bom ông cục pi lai là đi chuẩn thì bảy chuẩn thì bốn cứ việc đối kia nhưng mà sẽ lệch vì chạy máu này rất cầu của dương sẽ lệch mọi việc đó chạy máu này chạy máu thế hay nhau giật lại gì mất nhỉ? Thì những giật lại chạy bắt không ạ? Chắc các bạn hay nhau sọt vía hay nhau chịch nán thì mỗi floor như giờ là vé nhưng mình chạm bách giờ tế học hình ý nhưng là chạm bách chạm chờ là lắm nhưng giờ framing framing order framing như giờ copy hay nhưng giờ bị copy đi mà nhưng pass align to level nick level thì 4 giờ ok
Đấy, bữa sân gì một cặp này từ so với đầu thì nhìn từ đầu về tạm cho ăn mùi muối. Okay, à lấy cứ khi mà một cặp từ so này thì sao? Mình không lấy việc đặt tế chẳng như mà mơ là lời như tiết. Chẳng một ổn về những giờ tôi thưa một ổn mơ cài phòng. Vì lúc chặt bị cho ăn thì bị đó tí prám cứ việc đầu tế. Vì tại đầu chặt bị cho ăn thì mà muối. Việc đầu từ so. Thì tăng từ so việc đầu tế. Còn vị đầu này là ní vị đầu một cặp thân nầm để mới thân nầm lời chuẩn thì rám vị đầu khởi vị thay mình hiểu thay mình chú tiết. Ok, hôm nay chúng ta thảo một câu nói cục bàn ấy nhờ bạn toàn bảo hành chặt cục huyệt ấy nhằm tập lại một câu cục hay nực năng vị đầu ấy cứ khi em xong bị chọc cái phần đó em bị chọc là một ổn đặt toàn bán chạy subscribe này channel comment nơi link một ổn search được trong YouTube mà khi channel mới đại biến sinh nhà verify hỏi chạy sub máu tỏ máu nhưng đã được cần đăng máu làm bây giờ tự bán video mình kê chỉ đi một hai bạn sau một con số cho mình đi.